Helo, a chroeso i gynhadledd COP 21, yma yn Glasgow. Dyma'r gynhadledd pwysicaf amgylcheddol yn y byd i gael cytundeb rhyngwladol ar bolisïau cynhesu byd-eang. Dyma ffilm gan ddisgyblion blwyddyn deuddeg Ysgol Bryngyfal. Mae'r ffilm yn sôn am effeithiau cynhesu byd-eang a thwristiaeth ar Ogledd Cymru ac ar ein hardal ein cwmpas. Mwynhewch! Eryri, Coron Cymru. Gem yn harddwch rhyfeddol y gornel unigryw hon o Ogledd Cymru. Wedi miliynau o flynyddoedd yn cael ei thirlunio gan artistwaith byd natur, a'i sgathru gan rhewlifoedd oes yr iâ. Ond am ba hyd? Mae'r llonyddwch fwynhaodd yr ardal hon am ganrifoedd yn prysur cael ei chwalu. Mae rhyw newid ar droed, newid sy'n golygu na fydd Eryri'n edrych yr un fath am lawer mwy. A'r cwestiwn mawr yw pam? Pam fod gymaint o newid ar y llecyn rhyfeddol yma mewn cyfnod cymharol brin o amser? Beth sydd wrth wraidd yn y newid sydd ar droed? Dwi am trio ffeindio'r ateb. Un ffactwr amlwg yw newid hinsawdd. Dros y blynyddoedd mae'r ardal wedi gweld newidiadau sylweddol o rhan y tywydd. Ym 2018, gwelwyd llifogydd yn yr ardal na welwyd eu tebyg o'r blaen. Rhywbeth arall sydd wedi dioddef effaith y newid hwn yw un o'r creaduriaid mwyaf prin sydd yn cuddio o dan llechi'r llyn yma, Llyn Padarn, sef y torgoch. Math o frithyll golau yw'r torgoch, sy'n unigryw i'r dyfroedd oer a thywyll yma. Ond dros yr 20 mlynedd ddiwethaf, mae'r tymheredd cyfartalog y llyn wedi codi o 4 gradd. Ac mae'r torgoch, o ganlyniad, yn prinhau. Dŵr oer tywyll yn cuddio yn llechi gwaelod Llyn Padarn oedd hafan y torgoch. Hafan sydd bellach wedi newid yn sylweddol. Mae'r twf mewn poblogaeth a thwristaeth yn yr ardal wedi codi lefel y llygredd aer sy'n deillio o pibelli exhaust ceir o dros 27 y cant dros y degawd diwethaf, ac mae hyn yn gael effaith ar adnoddau naturiol yr ardal. Heb os, os oes 'na ormod o dwristiaid mewn ardaloedd sensitif ofnadwy, uh, ardaloedd lle mae yna blanhigion prin, lle mae yna adar prin, lle mae yna um, draed dyn, wel mae hwnna'n gallu cael effaith negyddol iawn. Ond ochr arall y geiniog ydy'r ffaith bod twristiaeth yn gallu bod yn uh, o fudd i fywyd gwyllt hefyd. Os feddylwch chi am uh, twristiaeth werdd, y pobl yn mynd ar draws y byd, ydyn, maen nhw'n gadael ôl carbon fawr, dwi'n gwybod hynna, ond hefyd heb dwristiaeth, fysa yna ddim parciau cenedlaethol. Mae'r arian maen nhw'n ei roi i'r ardaloedd yna yn holl bwysig. Mae yna ddwy ochr i'r ddadl. Rhywbeth arall sy'n unigryw am llethrau mynydd uchaf Cymru yw lili'r Wyddfa. Dim ond ar y mynydd hwn mae'r math arbennig yma o flodyn yn tyfu. Ond o ganlyniad i newid sylweddol dros y blynyddoedd diweddar, mae'r blodyn yn prysur diflannu. Ond be di'r ateb? Mae fy nghynefin i'n newid o dan fy llygaid, a dyn sy'n cyfrifol am hyn. Sut fedran ni lleihau effaith rydyn ni'n gael ar ein hamgylchedd? Ond efallai fod 'na un ffactor sy'n newid pethau fwy na unrhyw beth. Ni. Diolch i chi gyd am ddod yma heddiw. Gobeithio bod y ffilm wedi dangos sut mae pobl ifanc Eryri yn ymateb i her yr hinsawdd er mwyn sicrhau dyfodol gwell i'r byd.